Jucpinshi juc atoq chärinaq juc ashnu pastuta micur caquicaqman. ¿Imanollataq quecanqui, amigu? Ashnunash yasquirinaq queno: Noqa manam allinotsu quecä. Perqa pintenqätam jarucurcorqö cashata. Tsemi chaquïcho yacaraptin puedïtsu purita. ¿Y qamqa imanollataq quecanqui? Atoqnash ninaq: Noqapis manam allinotsu cä. Mallaq mallaqmi puricä. Üshalläpis captiqueqa, qamtachi micucurcoqman. Niptinnash ashnoqa queno ninaq: Amigu, mallaqetaqa awantarinquimanchi, pero dolortaqa manam awantanquimantsu. ¿Manacu chaquillächo cashata jorqaramunquiman? Qamqa allapa yachaq y alli amigu nishqataq canqui. Acseqa quetsu, chaquilläta ricaramï. Tseno alabariptinnash atoqqa: Tsenochi cä. Nirna allapa cushicur änirinaq ashnupa chaquincho cashata jorqarapunanpaq. Jorqaramushaq ari. Tsenash atoqqa ashnupa qepanman witïcur, mana yarpacachärishpa puctircunaq ashnupa chaquinta ricananpaq. Jinatanash ashnoqa jetecamunaq llapan callpanwan shimicho llapan quirunpis shicwareqpaq, y upayashqa jitarëcaqta jaqirïcur ashnoqa eucunaq.